ปีนี้แกปูละแกคริสเตียนอันนี้สุปีปูสุติงอารุโซโลนั่นสิเอ็กทรัสโลละเป็นปูแกอาซาร์ปีโลละเป็นปูแกอาซาร์บุราโลละแกมุนลีเอสเตนดิกอนละเป็นปูแกละแกนิลิชอโลละเป็นปูแกนิลิสุปูอังทุนโลเป็นโคละแกอะไรอังตุมาอามุสุโลละแกอาสุปูโลละแกอาจูนั่นสิปีนี้นิลิเฮมแกวางละแกcake la pen apa hindu plopi ni ta nili phanang wan pi la ho nili tuma phan la hindu plop nang wan pi la ho jo lang tum si nang wan pi lo hem pin ni tum nili hem along nang ko humri la pen ki jui ke wang nili tum chadam chawang lo la si tum non la hai phinu pe ni ta nili tum si pi lo la sia lang li tum ta hindu to nang wan pi lo la ke lang ok nang wan pi lo ho jo lang ok la ho lang ok jo bahari bahari og jo laka ho jo bahari bahari og jo john ni jo pesareng og jo nili puro thin men si nang paklang lo la se alang litum nang wan pilo pesareng og dala tu pesen do ko posi asini phal chut tu non pu nang wan pilo na se choro par lo nili alang litum ba phan se tame yo la ben la tum ni tum phas tame anam kardom o e pot la anam kardom o e pen apose nili tum ta asar vai mi phun pen abang so aning kanang bong pachun long lo khiti pen cheng lok tangka paisa bari bi thong ke ikar chia son pen cheng lok la pen hem rit usomar phan cheng lok kdu go ta la thom ta nam nang khadom nung che paduk pen apot pini alang li tum pen ako anisan chora phrui nang pusini li hem che phalo asinon la hai ni tum sa ke juna por lo tanang limen chethan tha nilimen nge jer NTP inte nang li kersan nen supi shooting det pen ako non ta ko shooting tholang ma ni ken shooting dun thulang mane em apor du an la pen chhe du tik an ge mane gospel hem kya ko claim dun thulang